làcè bø̀ng vdúng taq. Amen. Gvray pè càgí yaqkí dìyaq vdø pv̀mrá cè vdø yøpdún nø nàí roqrem daqshà dìyaq bv́nlv́m bø̀nlì taqé nàí bø̀nlì wálv́m kopv̀n yapv̀n wálv́m taq nàí dìni døp høq gø nàroq ashà kokaq yakaq màyv́ng shvngbe kaq svng wa nø vdø vjúrøt shvngø le. Vkàngpè, angcè pè, cv̀nshé pvlacè bø̀ng vdúng taq. Amen. Ngà mvdú mè. Vrá wà nà dvdvm cìng nàí ma. Wē yakaq dvdvm nìí ò. Vrá wà báyé cvt nà dvdvm í, vdø bløp nà kukaq yakaq dvdvm gø dvdvm mvtǿmshì gè, vrá wà dvkvng ba yøngté nà dvdvm í ma. Gvray mòngkà ba nø, pø̀í nyø̀ng, pvlá nyø̀ng, pvkauq nyø̀ng, nyatø̀mì nyasà í, ngà nà ayatø̀m ajú, awì, uilv́m gø mvpà chingvm. Ngà mvdú mè, nà nyø̀ng mvlim nà, kukaq yakaq, nøt gø, shøt wa gø ai, dvdvm shøt wa gø ai dvgø, nøt líng shøt mì, Gvray mòngkà ba, Gvray ba nvrøt gø nà zí rè í, vyúng tvkvng ba, Gvray mòngkà ba, cv́nlv́m dvpvt, vjú røtshì. Í, nà nøt vdúng ba ai mè be, nà ba Gvray mì, tvrà shø rè í, nà nøt vdúng ba nà dvdvm dà, Gvray mì nà nà ba tvrà mvmvng té, gá wà dvng dvmì Gvray mì, gá dvng wà té nà ba, vle Gvray ba lvmí ba nvrøtshì dà nà ba tvrà shø yú rè í. Ò, ìgìnà tvrà mvmvng yíng ò nyatø̀mì gulv́m í mvsà. Yo, nà ba nyí nà pvlá wà. Aga nà nà nøt vdúng ba nà dvdvm wà gø be té nà nà dvzaqshì dà nà pvlá Gvray mì nà nà ba tvrà shø shú wà wà rà dè í. Hok dvnà Gvray mì zílv́m í wà. Dvmì nà Gvray ba uíng té, lvng té, kauq té. Kàngpè, angcè pè, shø̀nshé pvlacè bø̀ng taq kèní, amen. Nà mòngkà ba, vbá mvkà, pø̀í nyø̀ng, mvlún dá nyø̀nge, pvlá nyø̀ng, mvyv̀ng dá nyø̀nge, pvkauq nyø̀ng, mvpoq dá nyø̀nge, yà mvkà, nà cè pè ngà. Nìmvnge. Ò, pàmvrà íò, pvrúng rvlé. Vtiqtiq mè, pvrúng rvlé. Vnìnvnge, nà ba gø gvzà oqà í gè. Chayà gè, nà mì nvlv́n yà mvkà, Gvray ba røtshíng gè ngà gø tv́ng nà bùnglì gø lónvm. Ò, nà gø, ngà bvdú è bùnglì gø nòlún gø dø ba, svbà dvzaqshí lè Gvray ba gø oqà í gè. Ngà lè vnìnvnge, nà ba gø oqà í, Gvray ba gø oqà í gè. Gvray ba nà dvng gø vmvt mvdaq gè.